pasó? Soy Daniel González, estamos en la primavera y esta es mi bicicleta. Una Santa Cruz de aluminio 2017. Es L. Trae suspensión delantera y trasera. La delantera es una Fox 34. Es 27 de medida de llanta. Trae suspensión trasera, un RockShox Devenair. Traemos un guía cadena. El modelo de la bicicleta es Bronson. El guía cadena es MRP. La transmisión es de 11 cambios. Es SRAM. Adelante traemos un plato de 30 ovalado. Y los frenos son RAM. Traemos dropper y asiento croma.